Sonunda bu videomuzda projemize başlayabiliriz. Ama en önemli kısmı en başta söylemek istiyorum. Ben de lisede korona zamanında sıfır yazılım bilgisiyle hiç kimseden yardım almadan mantıklı zannettiğim için rastgele bir kurs satın alıyordum. Daha da beteri sıfır C++ ve oyun bilgisi olmadan koskoca Unreal'ı rezalet Türkçe kursları izleyerek öğrenmeye çalışıyordum. İzlediğim kurslarda beni çileden çıkaran birkaç sebebi saymak istiyorum. En sinirimi bozan şey videoyu çeken arkadaş bir anda editörde kodları yazmaya başlıyor. Ama ne yazacağımızı öncesinde doğru düzgün anlatmıyor. Onu öylece izliyorum. Adamın aklında bir şeyler var, onu yapıyor ama ben adamın aklında ne olduğunu bilmeden bomboş şekilde takip ediyordum. İkinci sebep yazacağı kodları önceden vermiyor. Videoda 2 saatte yazıyor ve ben her satırda videoyu durdurup aynısını yazmaya çalışıyordum. Kodun mantığını anlamak yerine adamın yazdığı şeyin aynısını yazmaya çalışıyordum. Yarım saatlik videoda yazılan kodların aynısını ben yazana kadar en az bir saat geçiyor. Sonra videoda yazılan kodları anlamak için uğraşıyordum. Çünkü bomboş kafayla sadece aynı şeyi yazmak hiçbir işe yaramıyordu. Neyse bu videoda izleyeceğim yöntem şu şekilde olacak. En önemlisi projenin bitmiş hali kitapta bulunuyor. Bundan sonraki videolarda yazacağımız her şeyi commit olarak ekledim. Her commit description'da o videonun başlığıyla aynı olacak. Böylece izlediğiniz videonun en sonunda projenin o videodaki halini inceleyebilirsiniz. İkinci en önemli kısım 2 saat tek tek elle yazıp bunu da videoya kaydetmek yerine kodları önceden yazacağım ve size yazılan kodlar üzerinden anlatacağım. Bahsettiğim diğer kurslar gibi videodaki arkadaş yazarken siz de bir yandan yazmayacaksınız. Benim videomu pür dikkat dinleyeceksiniz. Zaten yazdığım bir header'ın ilk satırından size şu değişken şu işi yapıyor, bu fonksiyona bunu yazıyoruz diye anlatacağım. Videoyu durdurup hemen aynısını sizin yazmanızı istemiyorum. Önce bir baştan aşağıya pür dikkat anlatacağım her şeyin mantığını aynı şeyi denemeden dinleyin. Video bittikten sonra o videonun commit'ine gideceksiniz. Bu videodaki kodları anlattıktan sonra size göstereceğim. Önce projeyi compile edip çalıştığına emin olacaksınız. Sonra tek tek o videodaki ben ne anlattıysam o kodları inceleyeceksiniz. Diyelim videoda anlattığım kodlar 20 dakika sürdü. Pür dikkat dinlediniz ve her şeyi anladığınızı düşünüyorsunuz. Benim anlattıklarımın üzerinde çalışmanız gerekiyor. 20 dakikalık videoda diyelim 250-300 satır kod anlattım. En az bir saat ne anlattıysam C-Line üzerinden çalışmanız lazım. Tekrardan videomu açıp zor olan kısmı tekrardan dinleyebilirsiniz. Diyelim videoda anlattığım her şey anlaşıldı. Şimdi hepsini kendi projenize geçirme vakti. Eğer ikinci monitörünüz varsa çok iyi olur. Eğer yoksa mecbur iki C-Line editörü açıp ekranı ikiye böleceğiz. Benim projemin o commit'indeyken siz de kaldığınız yerden benim yazdıklarıma bakarak kendi projenize geçireceksiniz. Ama hızlıca bu videoda kullanacağımız kütüphaneyi göstermek istiyorum. Diyelim bir multimedya uygulaması yazmak istiyorsunuz. Multimedya ne anlama geliyor? O uygulamamızın bir penceresi olacak. Fare, klavye ile etkileşime girecek. Sesler çalacak. Ekranda grafik olarak bir şeyler oynatılacak falan. Tüm bunlar için her platformun kendi kütüphaneleri var. Windows'ta pencere oluşturmak için aşırı low level ve zor olan WinAPI, grafik için DirectX, klavye ve fare için Direct Input, sesi için Direct Sound. Bu kütüphaneler Windows'ta sorunsuz çalışsa da özellikle WinAPI oldukça low level kalabiliyor. Ayrıca ben bu uygulamamı macOS'te veya Linux'te çalıştırmak istersem bu sefer de o platformların her bir kütüphanelerine tek tek kullanmam gerekiyor. Bambaşka API'lar için her şeyi yeniden yazmam gerekecek. Bana bir kütüphane lazım ki pencere, grafik, input ve ses işlerini olabildiğince basit bir şekilde tek çatı altında toplasın. Low level ayrıntıları kendisi halletsin ve cross platform olsun. Uygulamam Windows'ta, macOS'te, Linux'ta falan her yerde çalışsın. İşte bu işi yapan kütüphanelere multimedya kütüphaneleri deniyor. Bu kursta amacımız multimedya ayrıntılarıyla minimum uğraşıp mümkünse olduğunca C++'a odaklanmak. Temel teknik konseptleri anlamak ve yüzlerce CPP dosyasının binlerce satır kodun birlikte nasıl çalıştığını görmek. İlk çıkan multimedya kütüphanesi STL'de. 1998'den beri kullanılıyor. Bizim kullanacağımız SFML ise 2007'de çıktı. İkisi de tamamen aynı işi yapıyor ama aralarında küçük farklar var. STL C tabanlı bir tık daha zor ve low level kaçabiliyor. SFML ise C++ ile yazılmış Object Oriented bir API sunuyor. Windows Graphic, Audio Network gibi modüllerle çok daha high level bir kullanım sağlıyor. Anlaması da uygulaması da oldukça basit. Ve üstelik SFML C++ ile yazıldığı için olur da kaynak kodlarına inip biraz bakmak istersek STL'e kıyasla kaynak kodlarını anlamamız daha kolay olacak. Bu yüzden STL yerine bu kursta SFML kullanacağız. Şimdi açıklamada verdiğim ikinci linkten veya kod üzerine gelip burada HTTPS seçiliyken şu Copy URL to Clipboard seçeneğine tıklıyorum. CLI'ine geldim. Yukarıdaki Clone Repository seçeneğine tıklıyorum
URL kısmına kopyaladığım şeyi yapıştırıp clone tuşuna basıyorum. Projemiz klonlandığı gibi otomatik olarak açıldı. Daha önce gösterdiğim ayarlar seçili olduğunuza emin olduktan sonra debug olarak burası kalabilir. OK tuşuna basıyorum. Şuradaki Exclude Folder seçeneğine de tıklamayı unutmayın. İlk yapmanız gereken şey buradaki Git tuşuna basın. Henüz ben daha fazla commit yapmadığım için bende sadece initial commit ve 6. video gözüküyor. Sizde muhtemelen onlarca commit vardır. İzlediğiniz zamana göre değişebilir. En başta ilk commit'e dönmemiz lazım. İlk commit'e dönmek için initial commit'i seçip sağ tık checkout revision diyorum. Muhtemelen bu videodan sonra versiyon kontrol sistemini detaylı anlatırım. Şimdilik revision kısmını anlatayım. Checkout revision dediğimizde bizi o commit'e atıyor. Buradaki sarı ikondan anlayabilirsiniz. Şu an bu ikonun olduğu yerdeyiz. Yukarıda bir uyarı görüyorsunuz. Çünkü revision kalıcı değildir. Şu an projemizin ilk commit'indeyiz. Projeyi çalıştırıp istediğim kodları yazabilirim. Başka bir commit'e geri dönmek istediğim zaman şu an yazacağım kodlar çöpe gidecek, haberiniz olsun. Bu revision seçeneği o commit'i okumak ve deneysel kod yazmak için var. Şimdi sizlere tavsiyem initial commit'e az önce yaptığımız gibi checkout revision yapın. Yukarıdan new project diyoruz. Burası kurs boyunca sizin yazacağınız kendi projeniz olacak. Untitled biri siliyorum ve buraya my course project yazıyorum. Şu dil önemli değil. 23 seçelim. Create diyorum. Yeni bir proje oluşturduğunuz zaman sizde muhtemelen Open a new window or this window diye bir seçenek çıkacak. Open in a new window deyin. Eğer demediyseniz şuradan 3 noktadan Recent Projects seçeneğine tıklıyorum. Şuradan Manage Projects. Bizim kursumuz burası. Open Selected diyorum. Güzel. İkisi de yan yana geldi. Şimdi sağdakini şöyle sağa, soldakini de sola ayarlıyorum. Evet, iki projemiz de şu an yan yana açıldı. Buradan VC Package JSON, Main CPP, CMake, Clang Format, Resources hepsini Ctrl+C ile kopyalıyorum. Şu turuncu dosya kalacak. Unutmayın, o build dosyamız, ona ihtiyacımız yok. Sonra kendi projeme geldim. Ctrl+V ile yapıştırıyorum. Main.cpp zaten bulunuyor diyor. Overwrite diyelim. Overwrite diyelim. Şimdi projemiz tekrardan çalışmaya başladı ve hata verdi. Niye hata verdin? Hata verdi ve ben daha sonra Reset, CMake, Cache and Reload Project seçeneğini tıkladıktan sonra geri düzeldi. Şimdi Run tuşuna basarsam evet, sadece Hello World diyecek. Çünkü main CPP üzerinde Hello World yazıyor. Şimdi projemizde neler varmış ona bakabiliriz. Kendi projemi aşağı indiriyorum. Ve şimdi projemizde neler varmış onu göstermeye başlayabilirim. VC Package'in.json'una başlayalım. Kullanacağımız kütüphaneler burada yazıyor. VC Package'nin commit hash'i burada bulunuyor. Bu videoyu izlerken sürümler farklı olduğu için aynı commit hash'i sabitledim ki hepimiz her zaman aynı VC Package'e, aynı kütüphane versiyonlarını kullanalım. Yukarıda kütüphanelerimiz, aşağıda ise kütüphanelerimizin versiyonları yazıyor. CMake'e geldim. İkinci satırdaki bu toolchain umarım sizde daha önceki videoda olduğu gibi çalışıyordur. Buradaki include ve set.exe dosyalarının bin klasörü üzerinde bulunmasını sağlayacak. Şimdi build klasörümüzü açıyorum. Bakın bin boş duruyor. Şimdi run tuşuna basıyorum. Ve bin üzerinde exe ve pdb dosyamız geldi. Bu exe'yi çift tıklayarak executable dosyamızı çalıştırabiliriz. Eğer burası olmasaydı muhtemelen exe dosyamız direkt buranın en altına bulunacaktı. Bazı kullanacağımız kütüphaneler DLL'leriyle beraber exe dosyası aynı konumda olması gerekiyor. Ve SFML burada bazı sıkıntılar yaşadığımız için bunu yazmak gereği duydum. Böylelikle her zaman hem DLL hem .exe bin klasörü üzerinde bulunacak. Find Package, VC Package videosundan hatırlayın, SFML kütüphanesini ve kütüphanenin diğer komponentlerini bulmamızı söylüyor. Add Executable ile main.cpp'yi bir exe dosyasına dönüştürüyor ve ismine kurs diyoruz. Daha sonra bu kurs exe'sini diğer SFML kütüphanesiyle linkliyoruz. Target Compile Definitions ise kurs target'ı için bize bir resource path adında makro oluşturacak ve değeri ise CMake source'tir. Yani ileri seviye CPP kursumuzun olduğu dosya konumu, yani burası. Bir tane daha slash resources konumunu makroya verecek. Ancak dikkat edin, burası benim bilgisayarımın ismi. Yani biz bu exe dosyasını bir başkasına verseydik yine benim bilgisayarımın ismini aratacaktı. Bir başkasının bilgisayarının ismi de benimkinden farklı olacağından hata verecekti. Ve son olarak eğer sistemimiz Windows ise kurs target'ına SFML main component'ında linkliyoruz. Şimdi main.cpp'ye geldim. Sadece hello world yazıyor. Son olarak clang.format'ı göstermek istiyorum. Bu ise projemizi formatlarken benim istediğim kurallara göre düzenlenecek. Bu dosyayı uygulamak için ayarlara geliyorum. Editor, Code Style, şurayı açın ve buradan C++ seçeneğine tıklayın.
Buradan C-Lion Formatter seçeneğine tıklıyorum ve şu tikin açık olduğuna emin olun. OK dediğim zaman artık ne zaman Ctrl Alt L tuşlarına basarsam benim burada yazılan ayarlara göre projeniz formatlanacak. Mesela main.cpp'ye geldim. Buradaki parantezinizi kaldırdım. Şu an böyle görünüyor. Ctrl Alt L'e basarsam tam da benim istediğim format ayarlarına göre burası düzenlenecek. Google'ın, Microsoft'un, LLVM'in kendi kuralları var ve kendi kurallarını onlar da .clang format dosyasına yazmışlar. Hızlı bir araştırmayla onların Clang Tidy dosyalarını indirip kullanabilirsiniz veya kendi kurallarınızı dokümantasyondan okuyup değiştirebilirsiniz. Bu konuya daha fazla detaylı inmek istemiyorum. Kısaca benim verdiğim .clang format projenizin root klasöründe bulunsun ve böylelikle ne zaman Ctrl Alt L yaparsanız tam da benim istediğim kurallara göre projenizi düzenlemiş olacaksınız. Hızlıca dokümantasyonu göstereyim. Açıklama kısmına koyarım. LLVM'in Clang Compiler var. Clang Compiler'ın dokümantasyonu içerisinde ise Clang Tidy bulunuyor. Buradan hızlıca okuyarak tüm ayarları okuyabilirsiniz. Mesela burada her bir argümanın neler yaptığı gösteriliyor. Resources klasörü ise projemizde kullanacağımız animasyonların sprite sheetlerinin bulunduğu yer. Burada mesela enemy'ye geldim. Bulletman adındaki bir düşmanın Death animasyonuna geldim. Mesela Death Out böyle sprite sheet olarak oynatılıyor. Bunları biz kendi sprite sheetlerimizi oluşturacağız ve her birini tek tek kullanacağız. Şimdi Managers adında bir klasör oluşturuyorum. Sağ tık New C++ Class Game Manager yazıyorum. Buraya Add to Target seçeneğini unutmayın. Böylelikle şuradaki Add Executable'ın üzerine bizim CPP ve header'ımız eklenecek. Böylelikle elle yazmakla uğraşmayacağız. OK tuşuna basıyorum. Aynı şekilde Managers kısmına sağ tıklayıp buraya Globals yazıyorum. Yine Add to Target açık kalacak. CMake listeye geri geldim. Bakın burada Add Executable kısmına en son main.cpp vardı. Biz Add to Target seçeneğini açtığımız için otomatik olarak CPP ve header dosyalarımız buraya geldi. Evet, initial commit için anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bu videoda yazacağımız kodlar için bu videonun commit'ine sağ tıklayıp checkout ve master seçeneğine tıklıyorum. Az önce oluşturduğumuz dosyaları ne yapmak istiyorsun diyor. Force checkout diyerek çöpe atıyorum. Evet, Managers klasörünün içerisinde Game Manager ve Globals, Header ve CPP'lerimiz burada bulunuyor. Diğer dosyalar da aynı şekilde. Şimdi öncelikle Reset Cache and Reload Project seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra Run tuşuna basıyorum. Evet, bu videomuz için yazdığımız penceremiz açıldı. Başlığımız aşırı ileri seviye C++ projemiz. Burada bir kare piksel görüyorsunuz. Arka plan ise mavi. Altta ise print olarak event tick'imizin yazıldığını görüyorsunuz. Şimdi globals.header'dan başlayabilirim. Globals.header bir class değil namespace. Global değişkenlerimizi burada tutacağız. Başlangıç için genel projemizin altyapısını oluşturmak için bir globals namespace oluşturduk. Şimdi bu globals namespace içerisindeki etg ne anlama geliyor? ETG, Enter the Gungeon kelimelerinin baş harfleri. İlham aldığımız oyunun yani baş harfleri. Ne olursa olsun her zaman kendi kaynak kodlarımızı bir namespace içerisine yazmamız gerekiyor ki yarın bir gün bir kütüphane kullanırken olur da fonksiyonlarımızın isimleri aynı olursa sorun yaşamayalım diye. Kısaca ETG namespace kendi oyunumuzun kaynak kodları demek, globals ise global değişkenlerinin bulunacağı namespace demek. Her zaman kendi yazdığımız kaynak kodlarımızı bu ETG namespace'inin içerisinde tutmamız gerekiyor. Şimdi değişkenlerimizi anlatmakla başlayalım. İkinci olarak SFML'in graphics.hpp dosyası include edilmiş. .header yani .h ve .hpp arasında hiçbir fark yok. Bunu Ctrl B ile içine giriyorum. Upuzun bir şey yazmışlar. Biraz aşağı iniyorum. Burada bakın include var. Baştan aşağı include yapılmış. Yani bu dosya grafikle alakalı ne kadar header varsa hepsini bir araya toplamış. Böylece biz tek tek bir fonksiyon için her bir header'ın dosyasına inmek yerine grafikle alakalı tüm grafik header'larının toplandığı bu graphics.hpp'yi include ederek burada include edilmiş herhangi bir header'ı kolaylıkla kullanabileceğiz. Daha sonra memory ve file system include edilmiş. Biliyorsunuz global namespace değişkenlerine inline verilmesi gerekiyor. O yüzden burada yazılan her bir değişken inline olarak verilmiş. Delta time ve frame tick ikisi de aynı şey. Oynatılan bir frame ile diğer frame arasında geçen süre. Bunu slide gösterisi gibi düşünün. 60 sayfa slide'ı 1 saniyede arka arkaya göstererek bir animasyon oluşsun. Her bir slide kaç saniye gösterilir? Cevap çok basit. Hesap makinesini açtım. 1/60 yazıyorum.
0.016 çıkıyor. Yani her kare 0.016 saniyede oynatılacak. Elapsed time seconds tekrar sıfırlanmadan sonsuza kadar sayacın çalışacağı float değişkeni. Altındaki elapsed time clock ise SFML'in clock değişkeni. Clock düz clock. Bu değişken initialize olur olmaz hemen kronometreyi başlatıyor. Tick clock ise her frame'de yeniden başlatılacak. FPS değişkenimizi ise static integer olarak 60'a eşitlemişiz. Şimdi render kısmına geliyorum. Window SF render view render yapacağımız değişken. Birden fazla class render window kullanacağı için share pointer ile wraplendi. Screen size penceremizin boyutunu tutacak. Default scale ekranımızı scale yaptığımız zaman, yani zoom in zoom out yaptığımız zaman ne kadar scale yaptığımızı tutacak. Main view zoom ile ileri geri gitmek için kullanacağımız class. Normalde tüm bunlar karmakarışık matrix fonksiyonları ile yapmamız gerekirdi. Ancak SFML tüm bunları bizim için basitleştirmiş. Şimdi fonksiyonlara geliyorum. Initialize fonksiyonu class initialize edilirken class'ın constructor'ının içerisinde veya initialize edildikten hemen sonra çalıştıracağımız şeyleri içine yazacağız. Şu değişkenlerin değerleri şunlar olsun gibi. Spawn edeceğimiz düşmanın konum değeri şu olsun gibi düşünebilirsin. Update her tick içerisinde çalışacak. Yani eğer oyun 60 FPS ise bu update her 0.16 saniyede bir çalıştırılacak. Draw single pixel at log ise debug amaçlı bir konuma piksel çizdireceğiz. Argümanları location, scale ve rotation. Son olarak operator overloadlarımız var. O stream referansı döndürecekler. Operator küçüktür işareti içinmiş. İlk argümanı o stream referansı, ikinci argümanı ise farklı. Hem vektörün hem x hem y değişkenini aynı anda print yapamadığım için bunu oluşturdum. Bu fonksiyon sayesinde vektör 2 int değişkenini kolaylıkla print yapabileceğiz. Bir fonksiyonu CPP'de definition'ını oluşturmak için header'da o fonksiyona gelin. Alt Enter tuşlarına bastığım gibi Generate Definition in globals.cpp yazıyor. Buna basarsam eğer direkt CPP'nin içerisinde bizim fonksiyonumuzun definition'ı oluşturulacak. Şimdi CPP'ye geçebiliriz. Alt ve O tuşuna basarak CPP'ye geçtim. Tekrardan Alt O tuşuna bir daha basarsam Header'e geçtim. Böylece Alt O ile hızlıca Header CPP arası geçiş yapabilirsiniz. Initialize'dan anlatmaya başlayalım. Window vereceğimiz argümandaki window'a eşitlenmiş. Screen size window'un boyunu almış. Eğer penceremiz diyelim 1920'ye 1080 ise o zaman bu screen size'ın eksi 1920, y'si 1080 olacak. Şimdi fontun dosya konumunu bulmamız gerekiyor. Exe'nin bulunduğu konum bin klasörü. Tekrardan bakalım. Bakın burada bindeyiz. Burası ise exe dosyası. Yani exe dosyası bin klasörün içerisinde bulunuyor. Burada bir kere geri git demişim. O zaman bir kere geri gidiyoruz. CMake Build Debug klasöründeyiz. Bir daha geri git demişim. Bir daha geri gidiyoruz. Bu sefer ileri seviye CPP kurs klasörün içerisindeyiz. Sonra /resources kısmına gir diyoruz. Girdik. Buradan font klasörüne gir diyor. Girdik. Buradan segoia.ui.ttf diyor. Evet. segoia.ui.ttf dosyasının full dosya konumunu bulmuş oluyoruz. msbuild'ın .exe dosyasını koyacağı dosya konumu Ninja ile çok farklı olabilir. O yüzden lütfen bu kursta Ninja dışında başka hiçbir şey kullanmayın. Eğer path hatası alıyorsanız builder olarak Ninja kullandığınızdan emin olmalısınız. STD içerisinde bulunan her şey zaten standart kütüphanede olduğunu biliyorsunuzdur. Standart kütüphanenin file system klasına kullandık bu amaç için. Font initialize ediliyor ve fontun konumundan fontu yüklemeye çalışıyor. Eğer yükleyemezse runtime error veriyoruz. Main view'in sonraki videolarda ne olduğunu daha detaylı anlayacaksınız. Şimdilik şu anki window'un view'ine eşitleyip center'ı veriyoruz. Şimdi update fonksiyonuna geçiyorum. Clock değişkeni zaten header'da otomatik initialize edildikten sonra çalışmaya başlamıştı. Yani bu satır çalışır çalışmaz clock değişkeni anında kronometreyi başlatıyor. Ctrl eksi ile tekrardan geri CPP'ye dönüyorum. Bu clock'un toplam elapse yani kronometresinde çalışan zamanını saniye olarak alıp elapsed time seconds'a eşitliyorum. Eğer uygulama 30 saniyedir açıksa bu float değişkeni de 30 olacak. Tick clock burada restart yani yeniden başlatılıyor. Her yeniden başlatıldığında şu ana kadar geçen zamanı elapsed time clock'a iletecek. Bunu update fonksiyonunda her frame'de yapacağına göre az önce gösterdiğim 60 FPS uygulamasında bu değer her seferinde 0.16 olacak. Delta time değişkenine ise bu elapsed time clock 0.16 olacaktı. Ancak bakın bu SF time değişkeni bizim bunu saniye olarak almamız gerekiyor. Burada da as seconds olarak almışız. Burada delta time 0.16 olacak. Yine std cout ile burada print yapıyoruz. Şimdi draw single pixel at log fonksiyonuna bakalım. Texture statik olarak define edilmiş.
Yani bu satır ilk defa çalıştıktan sonra artık bu fonksiyon ne kadar çağrılırsa çağrılsın bu satır her zaman atlanacak. Statik değişkenler heap ve stack dışında apayrı deallocate edilmeyecek bir yerde tutuluyor. İhtiyacımız olan texture değişkenine bir kere initialize etmemiz yeterli. Initialize edildikten sonra ne zaman istersek halihazırda RAM'de tutulan bu texture değişkenimizi kullanarak istediğimiz yere render yapabiliriz. Yani bu statik değişkeni ilk defa çalışırken bir kere tanımlanacak. Bundan sonra bu fonksiyon ne kadar çağrılırsa çağrılsın bu satırı direkt atlayıp hemen ikinci satıra geçecek. Devam edelim. IsLoaded Classic Boolean Flag. Yine bakın bu statik. Yine yukarıda bahsettiğim aynı mevzu bunun içine geçerli. Green Pixel adında image değişkeni var. Bu değişkeni boyutu en boy 1 1 ve sarı olacak şekilde oluşturduk. Yani 1 piksel boyu 1 piksel uzun olacak şekilde bir image oluşturduk. Eğer texture sorunsuz şekilde bu Green Pixel image'ini yükleyebiliyorsa IsLoaded true olacak. Böylece bir sonraki fonksiyonu çağırırken tekrardan yeni bir image oluşturmadan direkt texture'ı kullanabilecek. Şimdi texture'ımız hazır. Ancak bunu ekrana render etmek için bize bir sprite gerekiyor. Sprite değişkeni normal initialize edildikten sonra içindeki member değişkenlerini ondan sonra vermeye başlamışım. Texture olarak kendi texture'ümüzü veriyorum. Varsayılan olarak her objenin merkez noktası sol üstte bulunur. Objemizin orijini merkezde render yapması için texture'ın boyutunun yarısını verdim. Yani birinin yarısı 0.5. Scale olarak fonksiyonun argümanını verdim. Böylece bu pikseli istediğimiz kadar büyütebiliriz. En son rotate yapmak için rotation'ı verdim. Ve son olarak window'a bu frame'i draw et dedim. Operator overload'lara bakalım. LHS yani LHS, left hand side yani soldaki demek. RHS, RHS, right hand side yani sağdaki demek. Operator overload'ları bildiğinizi düşünüyorum. Mesela buraya sf, vektör 2f, myvec yazdım. std cout 5 yazdığım zaman bu 5'i rahatlıkla print yapabiliyorum değil mi? Çünkü bu simple type. Ve cout'un buradaki küçüktür operate overload'u bunu en başından beri destekliyor. Ama sf'in vektör 2f'i tamamen farklı bir type. Ve bunu cout'un otomatik olarak bilme ihtimali yok. O yüzden biz diyeceğiz ki sf vektör 2f gördüğün zaman cout'un küçüktür operator overload olduğu zaman şu an yapman gereken şeyleri buraya yazıyorum diyoruz. Dediğimiz şey neymiş? Return LHS yani buradaki o stream'i önce dönder. Ondan sonra x yaz. Sonra argümandaki vektör 2'nin önce x'ini ver. Sonra y yaz. Sonra da y'yi ver ve bir alt satıra in diyoruz. Yani artık std cout küçüktür myvec yazarsam eğer artık direkt burada yazdığımız kural çalışacak. Umarım anladığınızı düşünüyorum. Diğer fonksiyonlar da aynı. Her birine tek tek göstermek istemiyorum. Bir kare olarak yukarı aşağı sağ solu temsil ettiğini söylemiştim. Bakın burada önce size değişkeni varmış burada. Önce bunun boyutunu print yapıyoruz. Sonra height uzunluğu, sonra width, sonra top, sonra left. Bir de pozisyonu varmış bunun. Pozisyonunu yazdıktan sonra da endline ile bir sonraki satıra geçip bırakıyoruz. Son ikisini de okumayacağım. Orasını siz istiyorsanız bakabilirsiniz. Evet, globals değişkenimiz bu kadardı. Bir süreliğine globals değişkeni aynı böyle kalacak. Şimdi Game Manager'a gelebiliriz. Game Manager'ın amacı projemizin en temel iskeletini yönetecek. Bunu boş lafla açıklamak hiçbir işe yaramayacağı için uzatmayacağım. Kod yazdıkça her şey aklınıza daha iyi oturacaktır. Şu an anlattıklarım fazla havada kaldığını biliyorum. Zaten başka yapabileceğim bir şey de yok. O yüzden siz benim anlattıklarımı dinledikten sonra kendi projenizi açıp tek tek benim yazdıklarımı okumanız gerekiyor. Neyse fazla uzatmadan devam ediyorum. Game Manager bir class, o yüzden class'i construct destructor'a veriyorum. Initialize oyunda kullanacağımız class'ların initialize fonksiyonları buranın içerisinde çalıştırılacak. Process Event, SFML'in sunduğu eventleri işleyeceğiz. Gelince gösteririm. Bu da çok zor bir şey değil. Client, yani bizim faremiz uygulamanın içerisinde mi? Uygulamaya fokus var mı onu return ediyor. Is running, eğer globals içerisindeki window değişkeni is open fonksiyonu true ise bu fonksiyona true döndürecek. SF Event projemizin penceresi kapandığında, tıklandığında, pencere dışında başka yere tıklarsak alt tab yaparak fokus gittiğini, geri penceremize tıklayınca fokusun geri açıldığını söyleyecek. Ancak çok dikkat edin, bu obje statik olarak deklare edilmiş. O zaman biz bunu CPP'de forward declare yapmamız lazım değil mi? Son olarak update ve draw fonksiyonlarımız var. Şimdi CPP'ye geçebilirim. Game event statik olarak deklare edildiği için CPP dosyasından define etmemiz gerekiyor. C++'ın en gıcık hatalarından biri de bu static member değişkenleri header'da deklare edildiyse CPP'de define edilmeleri gerekmesi. Geri header'a dönüyorum. Mesela bunu
Direkt burada initialize edelim. Parantez vererek brace initialize'ını yaptım. Bakın hata veriyor. Hatayı okuyalım. Ctrl Alt yine noktalı virgül ile hatayı okuyabilirim. Header'da statik değişkenini initialize edemezsin diyor. Burayı siliyorum ve geri CPP'ye dönüyorum. Using namespace etg globals verdim. Silahında zaten global değişkenlere eflatun, member değişkenleri pembemsi renkle gösterdim. Bu bizim zaten namespace değişkenleriyle şu anki class'ın member değişkenlerini kolayca karıştırmamızı önlüyor. Aynı zamanda bu class'ta çok fazla global namespace'ten değişken kullandık. O yüzden using namespace yazdım. Burası dışında başka bir yere using namespace yazmamızı gerektirecek bir şey düşünmüyorum. Standart kütüphane için istisnasız her zaman using namespace kullanmamanızı öneriyorum. Destructor'ı default olarak eşitledik. Çünkü obje deallocate olurken destructor'ın içerisinde ekstra ihtiyacımız olan bir şey yok. Default kalabilir. Constructor'da initialize fonksiyonu çağrılacak. Initialize fonksiyonuna bakabiliriz. Video mod client'ın desktop modunu alacak. Globals'daki window değişkeni shared pointer ile tutulduğu için make shared yazdım. Eğer smart pointer'ları hatırlama ihtiyacı duyuyorsanız az önce dediğim gibi onlara kesinlikle çalışıp sonra gelmeniz lazım. Video mod width ve height şu anki desktop boyu ile 1/2'ye bölünüyor. Yani ekranımızın %80'i kadar olacak. Window pointer null ise veya window açık değilse runtime error shootluyoruz. Request focus olur da pencere oluşur oluşmaz otomatik focus vermediyse diye focus istiyoruz. Frame limitimizi global değişkenine eşitlediğimiz 60 değerine eşitliyoruz. Böylece FPS'imiz her zaman 60 olacak. Ben 60 FPS sabitlemek için aynı zamanda VSync'i bu fonksiyonla kapatıyorum. Eğer monitörünüz 144 Hz ise VSync'i kapatmanız lazım. Yoksa 60 FPS'ten yukarı alırsınız. Son olarak globals değişkeninin içindeki o initialize fonksiyonunu burada çağırıyoruz. İleride diğer tüm class'ların initialize, update ve draw fonksiyonlarını Game Manager'da çağıracağız. Bakın altta not olarak yazmışım. İleride initialize fonksiyonlarını bu fonksiyonda çağıracağımızı yazmışım. Sonraki videolarda tek tek size göstereceğim. Şimdi update fonksiyonunu gösteriyorum. Update fonksiyonu yine aynı şekilde dediğim gibi diğer oyun objelerinin, mesela karakterimizin, düşmanların her birinin tek tek update fonksiyonu tam da bu Game Manager update fonksiyonunda çağrılacak. Şu an sadece globals namespace'inin update fonksiyonu çağrılıyor. Şimdi draw fonksiyonuna geliyorum. Draw fonksiyonu önce focus var mı boolean flag'imizle onu kontrol ediyor. Diyelim alt tab yaptık, uygulamamız alta indi ve uygulamamızı kullanıcı görmüyor. Draw yapmaya gerek yok değil mi? O yüzden hiçbir şeyi çağırmadan return ediyoruz. Önceki karede ekranı yazılanları temizleyip sonraki kareye renderlamamız lazım. O yüzden önce ekrandaki her şeyi temizliyoruz. Şimdi buradan sonrası biraz karmaşık. Şimdi projemizin tam halini izliyoruz. Karakterimi normal WASD ile hareket ettirebiliyorum. Gayet güzel. Şimdi zoom yapmak, ekranımı sanki kameraymış gibi hareket ettirmek istiyorum. O yüzden E tuşuna bastım ve zoom yapıyorum. Şimdi ekranındaki her şey büyüdü ama sağ ve sol arayüzüm hariç. Ok tuşlarıyla yine kameramı hareket ettirebiliyorum. Karakterim hareket etmiyor. Bakın WASD ile karakterim hareket ediyor. Ok tuşları ise kamera hareket ediyor. Ekranımdaki tüm oyun objeleri tek tek değişiyor. Ben zoom yaptığım zaman zoom yapılıyor. Hareket ettirdiğim zaman ok tuşlarıyla tüm objeler de hareket ediyor. Bakın aşağıdaki sağ ve sol arayüz hiç yerinden bile kıpırdamadı. Nasıl oldu bu? Render yaparken bize bir view objesi gerekiyor. Bu view'in konumunu, zoom'unu ayarlayabiliyoruz. Şu an sonraki videolarda yazacağımız kodları görüyorsunuz. Normalde bu ileri geri zoom işlemleri karmaşık matrix fonksiyonları ve matematikle oluyor. Ancak SFML bunu bizim için basitleştirmiş. Diyelim view objesi zoomlanmış. Biz bir objeyi bu view ile render yaparsak o zaman obje olması gerektiğinden daha büyük görün. Eğer hiç değiştirilmemiş bir view objesiyle render yaparsak obje kendisine verilen boyut kadar büyük olur değil mi? Herhangi bir değişiklik yapılamaz. O zaman iki view değişkeni tanımlayalım. Biri ok tuşlarıyla konumu değiştirilirken diğeri hiçbir zaman değişmesin. Kamera gibi ileri geri zoom yaparken ona göre değişmesini istediğimiz oyun objelerini bu view ile render edelim. Arayüz gibi ekranda her zaman sabit kalıp hiçbir zaman konum değişmeyecek objeler içinde sabit view ile render yapalım. Mantık aslında bu kadar. Window, set view, main view ile zoom yapacağımız view ile eşitliyoruz. Bu satır altına ileride yazacağımız oyun objelerinin draw fonksiyonları burada çağrılacak. Yani yapacağımız zoomlar main view ile yapılacak. Böylelikle buranın altına yazacağımız her şey
bu view ile render yapılacak ve buranın altında render yapacağımız tüm oyun objelerinde zoom yapmak istediğimiz zaman her biri yapılan zoom'a göre büyüyecek veya küçülecek. Sonra tüm bunlardan etkilenmeyecek arayüz objelerimiz için window'umuzun default olan view'ine eşitliyoruz. Artık bu satırdan sonraki draw objeleri her zaman ekranımızın tam o konumuna göre renderlanacak. Herhangi bir zoom'dan etkilenmeyecek. Debug amaçlı yazdığımız draw single pixel at log fonksiyonumuzu burada çağırdık. Parantezin içine geldim. Ctrl P ile istenen tüm argümanları görebiliyorum. İlk argüman constant vector 2 f referansı location olacakmış. Sonra scale var, default olarak 1 olarak eşitlenmiş. Ve üçüncü argüman rotation ise 0 verilmiş. Log değişkeni büyük görünürken diğer scale ve rotation küçük görünüyor. Şimdi kontrol ve sağ ok tuşuyla sağa doğru geçiyorum. Ve bakın scale'a geldim. Scale'ın üzerinde olduğum için bu sefer log normal görünüyor. Scale ise bold olarak yazıldı. Yine ok tuşuyla rotation kısmına geliyorum. Bu sefer rotation bold olarak yazıldı. Şimdi scale'in içerisine geliyorum. Scale değişkeni normalde vektör 2i'ymiş. İçine giriyorum. Bakın bu sefer de vektör 2i'nin argümanlarını gösteriyor. Integer olarak x istiyor. X'in üzerindeyiz zaten. Sağa döndüm. Bu sefer y istiyor. Diğer argümanlarına Ctrl P'ye tekrar basıyorum. Bu sefer alabilecek diğer argümanları gösteriyor. Bir de vektör 2u alabiliyormuş tıpatıp aynı olursa. En üstte no parameter diyor, yani bomboş da verebiliriz. Üçüncü ve dördüncüler ise implicit generate, L value ve R value alabiliyorlarmış. L value ve R value kısımlarını burada anlatmayacağım. O yüzden tekrardan tüm bunları yapay zekadan öğrenebilirsiniz. Şimdi bir alt satırdaki window'a geldim. Faremle üstüne geldiğimde window değişkeninin header'larda nasıl tanımlandığını gösteriyor. Bunun kısa yolunun ismi ise hover info. Hover info yaptığım zaman bunun bir global variable olduğunu, globals.header'da tanımlı olduğunu, açıklamasının ne yazdığını, inline ve window değişkeninin tüm declaration'ını tg.globals namespace'in içerisinde yazıldığını görüyorsunuz. Kısa yol Ctrl-Alt-Code. Code i harfinin olduğu yer. İngilizce klavye kullanmıyorsanız bunu farklı bir shortcut atayabilirsiniz. Komutumuzun ismi hover info. Kodumuza tekrar dönelim. Son olarak Windows yaptığı tüm renderları ekrana gösteriyor. Şimdi Process Events'e geldim. While döngüsünde poll event çağırdık. Ctrl P ile istediği argümanlara bakıyorum. Event referans istiyor. Yani vereceğimiz referansı fonksiyon değiştirecek. İsimden de anladığım üzere bir event gerçekleşirse poll event bunu verdiğimiz event değişkenine verecek. While döngüsüne koymamızın sebebi, olur da aniden birden fazla event arka arkaya çalışırsa hepsini alıp kaydedebilmesi için while döngüsüne koyduk. Eğer herhangi bir event yapılmadıysa poll event fonksiyonu false döndürecek ve fonksiyon hemen bitecek. Şimdi eventlerimize bakalım. Eğer focus kaybedildiyse has focus değişkenimiz false, focus regain yani geri kazandıysa true. Eğer pencere komple kapatıldıysa fontumuzu ve window'umuzu resetliyoruz. Yoksa window render yapacak. Bir pencereyi bulamayıp hata verir. Eğer penceremizin boyutunu değiştirdiysek screen size değişkeninin de değiştirilmesi gerekiyor. Tekrardan ekranımızın boyutunu screen size değişkenine eşitliyoruz. Güzel, şimdi main.cpp'ye geri dönelim. Bence main.cpp olabildiğince basit ve kısa olmalı. Zaten Game Manager yapması gereken önemli her şeyi verdik. Main.cpp sadece Game Manager'ı çağıracak. O yüzden en başta Game Manager'ı include ettim. Daha sonra Game Manager'ı Brace Initialization ile initialize ettim. Bu satır çalıştığında Game Manager'ın constructor'ında initialize çalışacak ve penceremiz oluşacak. While game yani Game Manager is running true ise, yani window açıksa, bu while döngüsünün içerisinde yazacağımız her şey, her tik bir kere çağrılacak. Az önce incelediğimiz process events fonksiyonunu çağıracak. Sonra eğer penceremizde focus yoksa main thread'i 10 milisaniye uyutacak. Bu kursta multithread veya paralelizm konusuna girmeyeceğim. Sadece projemizin en zor kısmında ufak bir şey yapacağız. Onun dışında hiç multithread ile uğraşmayacağız. Her şey main thread'de çalışacak. Son olarak update ve draw fonksiyonları çalışacak ve hepsi bu kadar. Bu kursun son videosuna kadar bu main.cpp'ye bir daha dokunmayacağız. Bir daha hiçbir şeyini değiştirmeyeceğiz. Bence main.cpp olabildiğince kısa ve basit olmalı. Projemizin genel mimarisi olabildiğince diğer klaslarda zekice dizayn edilip genel hatları belirgin ve anlaşılır olabilmeli. Evet, bu videomuzda her şey bu kadardı. Run tuşuna tekrardan basalım. Projemiz açıldı. Başlık tıpkı yazdığımız gibi. Run penceresinde print yaptığımız tick değerleri görünüyor. 0.16, 17 yazıyor ama 16 olarak kabul edebiliriz. 0.16 yani 60 FPS çalıştırdığı anlamına geliyor. Draw single pixel at log fonksiyonu ile renderladığımız piksel burada görünüyor. Güzel, projemizin en temel iskeletini oluşturmuş olduk.
Kısa bir özet yapalım. Globals.header'da şimdilik tek bir yerde tutacağımız değişkenlerimizi yazdık. GameManager.header'da ise tüm objelerin initialize, update ve draw fonksiyonlarının çağrılacağı ana iskeleti oluşturduk. Main.cpp'de sadece Game Manager'ı çağırdık. Şimdi bu video biter bitmez yapmanız gereken şeyi gösteriyorum. Videonun başında projemizin bitmiş reposunu klonlayıp ilk commit'e gitmeyi göstermiştim. Şu an ilk commit'e tekrardan dönüyorum. Main.cpp'de sadece Hello World yazıyor. Şimdi videoda anlattığım her şeyi tek tek kendiniz okuyorsunuz. Bir şeyi anlamadıysanız ya videomu tekrar izleyin ya da yapay zekaya başvurun. Tekrar ediyorum, aslında anlattığım ve projemizde anlamadığınız her ne varsa muhtemelen zor bir şey değil. Ve yapay zeka çok rahat neyi anlamadıysanız üstesinden gelebilecek seviyede. Eğer anlamadığınız şey teknik bir C++ konsepti ise, mesela Smart Pointer konusu, ben önce bu konuyu anlatan gerekli kaynakları ver, ondan sonra kendini anlat diyorum. Şimdi diyelim bu initial commit içerisinde yazan her şeyi anladınız. 6. video commit'ine gidebiliriz. 6. videonun commit'ini seçiyorum. Sağ tık checkout diyorum. Buradan master ya da revision diyebilirsiniz. Yine burada videoda anlattığım her şeyi tek tek okumanız gerekiyor. Size işinize yarayacak birkaç şey göstermek istiyorum. Main.cpp'ye geldim. Sağ tık, Local History, Show History seçeneğine tıklıyorum. Bakın önceki commit'te main.cpp Hello World yazıyordu. Şimdi ise bununla değişmiş. Sağ current yani şu anki, soldaki ise benim saatime göre saat 9:43'teki o zamanın kaynak kodları. Tek tek elle kod yazarken neredeyse her dakika bu Local History bir snapshot oluşturacak. Ve buradan istediğiniz dakikayı seçip o zamanki dosyayı görebilirsiniz. Bakın ben saat 9:43'te açmışım, sonra saat 11'de birer dakika aralığıyla birkaç şey yapmışım. Bakın burada tüm değişiklikleri görebiliyorum. Eğer şu an bu tuşa basarsam buradaki yapılan değişiklik current yani şu anki dosyamızı etkileyecek. Mesela şuna bastım. Bastığım gibi de bakın değişiklik meydana geldi. Ve şuradan zaten görüyorsunuz. Bu satır değişmiş diyor. Ctrl Z ile geri alıyorum. Bir diğer seçenek, direkt önceki commit ile şu anki dosyanın arasındaki farkı görmek istiyorum. Yine main.cpp'yi seçtim. Sağ tık, git. Show History seçeneğine tıklıyorum. Commitlerimizin açıklamalarını görüyorsunuz. Initial commit'te burası yemyeşil olmuş. Yani ilk defa dosya oluşturulmuş. Bir üstteki commit'e geliyorum. Bakın burada dosyanın değişikliklerini görüyorsunuz. Burada az önce gösterdiğim gibi bir dosyadan diğer dosyaya değişikliği aktarma söz konusu değil. Çünkü şu an sadece bir önceki commit ile bir sonraki commit arasındaki farkları inceliyoruz. Bir seçenek daha göstermek istiyorum. Bu sarı ikonun bulunduğu yer şu anki head'imizin, yani şu anki bulunduğumuz commit'in içerisindeyiz demek. Sarı ikon burada olduğuna göre şu an 6. videonun commit'indeyiz. Şimdi initial commit'i seçiyorum, sağ tıklıyorum ve compare with local diyorum. Local şu anki dosyalarımızın olduğu yer demek. Ve biz zaten şu an 6. videonun commit'in içerisinde olduğumuza göre şu an direkt bu commit ile bu commit arasındaki farklara bakıyoruz. Bakın burada yeşil renkle işaretlenmiş, yani bu dosyalar yeniden oluşturulmuş. Buradaki mavi renk ise bu dosyanın değiştirildiği anlamına geliyor. Şu an CMake'i seçtim. Bakın burada add executable. Önceki commit'te sadece main.cpp varmış. Main cpp'ye kadar tıpatıp aynısını yazıyor. Ancak yeni bir kelime eklendiği zaman direkt yeşille boyanmış. Eğer ben bu tuşa basarsam direkt şu anki current versiyon, yani şu anki dosyamız değiştirilecek. Eğer şu yukarıdaki Collapse seçeneğine tıklarsam her şey gidecek, sadece olası değişiklikler kalacak. Buradan diğer dosyalara da bakabiliriz. Main.cpp'ye geldim. Yine aynı şeyi görüyorsunuz. Buradaki Globals Header ve Game Manager'lar ise sıfırdan oluşturulduğu için direkt yemyeşil gösteriliyor. Şimdi sizin videonun başında oluşturduğunuz projeyi açalım. Biliyorsunuz şu an bu bitmiş projemizin reposu. Kendi projemizi açacağız. Şuradaki 3 noktadan tıklıyorum. Recent Project seçeneğine tıkladıktan sonra Manage Project seçeneğini açıyorum. Birazcık şunu kaldırabilirim. Bu en üstteki My Project videonun başında sizin oluşturduğunuz proje gibi düşünün. Buradan da 3 noktaya basıp Open Selected diyorum. Şimdi iki C-Line açık. Biri kursumuzun tamamlanmış projesi, bir diğeri senin daha hiç kod yazmadığın ve videoda yazılanları geçireceğin proje. Alt 1 ile Project Explorer'ı açtım. Buradan main.cpp'yi açtım. Şimdi bitmiş projedeki her şeyi Ctrl A ile seçip Ctrl C ile kopyalıyorum. Kendi projemize geldim. Shift Compare with Clipboard seçeneğine tıklıyorum. Soldaki kopyaladığımız şey, yani clipboard. Sağdaki ise şu anki main.cpp.
Az önce gösterdiğim gibi yine olası değişiklikleri ya buradan buraya clipboard'a ya da clipboard'dan şu anki dosyamıza aktarabiliriz. Ben clipboard'daki ilk seçeneğe tıklıyorum. İkincisine diyelim sevmedim, yapmak istemiyorum. Buna bastım. Her şey bittikten sonra contents are identical diyor. Kapattığım zaman bakın ilk satırımız değiştirilmiş. İkinci satırımız ise değiştirilmemiş. Tabii ki diğer kaynak kodlarını eklemediğimiz için şu an Managers'ne hiçbir şey bilmiyor. Şimdi geri almak istiyorum. Ctrl Z ile alabilirim ama Local History, Show History diyorum. Bakın burada Change adında başlıklar var. Saat 5.14'te, 11.15'te, 11.13'te. Ben 11.13'e geldim. Buradaki IOStream'i tekrardan basıyorum. Contents are identical dedi ve eski dosyama kavuştum. Diyelim bir commit ya da stash yapmayı unuttunuz. Saatlerce uğraştınız ve en sonunda projenizin içinden çıkmaz bir hal aldı. Geri almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Bu Local History gerçekten de sizi o berbat durumdan kurtarabilir. Bir diğer seçenek mesela root klasörümüzü seçtim. Buradan Local History, Show History diyorum. Şu an projenin içerisindeki her şey tek tek tüm değişiklikleriyle gösteriliyor. Yani sadece tek bir file ile sınırlı değilsiniz. Şu an gösterdiğimi kesinlikle unutmayın. Kendi projenize videodaki kodları geçireceğiniz zaman önce bitmiş projenin o videodaki commit'le aynı olduğundan emin olun. Bunu herhalde 3-4 kere tekrar ettim. Ana repomuzun projesinde şu sarı ikonu tekrar görüyorsunuz. Yani şu an 6. videodayız. Doğru. Bitmiş kurs projesini aldım ve ekranımın sol üst köşesine dock ettim. Sağ taraf için ikinci projemiz otomatik olarak seçildi. Eğer seçilmediyse en sağ kadar götürün. Burası aynı seçilecek ve böylelikle iki silahını yan yana dock edebilirsiniz. İkisinde de aynı dosyayı açıyorum ve gereksiz olan diğer her şeyi kapatıyorum. Bu iki C-Lion ile birbirlerine bakma işlemini iki monitörünüz varsa çok daha iyi olur. Ancak birçoğunuzun bu videoyu dizüstüyle izlediğini biliyorum. O yüzden eğer ekran küçük geliyorsa Shift Enter Zen Mod yazıyorum. Tam ekran yaptı. Buradan şu sağ en üstteki ok tuşuna basın. Her şey olabildiğince küçüldü. Sadece başlığımız var. Diğer tüm pencereler yok oldu. Sanırım bu şekilde daha rahat çalışabiliriz. Şimdi ben klavyemi İngilizce yapıyorum. Çünkü daha önce hiçbir kısa yolu Türkçe harflerle değiştirmedim. Şimdi sanki videoyu izledikten sonra tekrar yapıyormuş gibi yapacağım. GM yazan yer çizgili. Orada bir uyarı olması lazım. Oranın üstüne geliyorum. Ctrl Alt Quote yapıyorum. Static Member Instance ile kullanılmış. O yüzden Scope Resolution kullan diyor. Bu öneriyi direkt Alt Enter diyorum. Burada bize öneri çıktı. Bir daha Enter diyerek otomatik olarak verdiği öneriyi uygulamış oldum. Hızlıca isRunning'in üstüne geliyorum. IsRunning fonksiyonu nasıl çalışıyordu unuttum. Ctrl B ile içine girdim. Ctrl Alt ve sol ok tuşuyla ekranımı ortaladım ve bunun nasıl çalıştığını okumaya başladım. Okudum ve anladığımı düşünüyorum. Şimdi Ctrl eksi ile geri gidiyorum. Şimdi diyelim kurs projesindeki repoyu kendi projeme geçirmek istiyorum. Bunu en hızlı şekilde yapmak için önce faremle iki editöre de bir kere tıklıyorum. Şimdi bir kere alt tab ile iki editöre de hızlıca geçiş yapabiliyorum. Şu an sağ editördeyim, bir daha alt tab yaptım, sol editördeyim. Her alt tab yaptığımızda başlığı açık renk olan fokus gitmiş olacak. Başlığı koyu renk olan fokus almış olacak. En üstteki pencereye bakın. Eğer koyuysa fokus o pencerede. Eğer diğeri açık renkli ise fokus onda değil demektir. Project Explorer'a erişmem lazım. Alt 1'e basıyorum, açıldı. İsterseniz böyle açıkta kullanabilirsiniz. İkisinden de CMake'e geçiş yapıyorum. Bitmiş projemden projeyi çalıştırmak istiyorum. Shift Run yazıyorum. Kısa yolu Ctrl F5'miş. Ben buna Enter'a basıyorum. Ve proje olması gerektiği gibi çalıştı. Diğer öğrettiğim kısa yolları da deneyelim. Ctrl 1 Project Explorer açıyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yok ama 9. Bu git ekranı mesela. Tüm bunlar çalışıyor. Eğer bir şeyi unuttuysanız yine Shift ile arama yapın yeterli. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videoda Git nasıl çalışıyor onu göstereceğim.